kuv hlub, koj ua dab tsi lub sij hawm no? Ua koj noj mov los tseem tsis tau, puas muaj tus hluas ua muag ua zaub rau koj noj? Ces koj tshaib los tsis muaj tus txhawj, sau ntawv tuaj qhia, es kuv thiaj tsis nyuaj lub siab. Ntawm no yog ib pob tshuaj kho hnyuv kho rau peb cov uas hnub no koj muaj qhov tawm rooj mus plob, es koj cov zaub mov ntawd tawm los tawv tawv ua ua lub los los ntshav, los yog koj txoj hnyuv ncauj qhov tawm rooj ntawd zoo nkaus li o o yuav ntxeev los sab nraum no. Thaum zoo li no ntev mus ntev mus koj yuav pom tau hais tias yus txoj ncauj qhov hnyuv tawm rooj ntawd nws yuav muaj ib qho hlauv kiag los sab nraum no, zoo nkaus li txoj hnyuv o hlauv los yog lub hlwv ntshav hlwv nqaij ntawd nws yuav muaj kiag ib qho tawm los sab nraum no. Ces thaum koj lub sij hawm koj mus plob koj yuav pom tau hais tias meej txom, thaum koj mus plob tag los koj yuav tau los muab nws ntxuav kom huv si thawj rov los pem ces koj thiaj yuav thov tau zoo nyob na. Tsis tas li ntawd thaum nej noj qaub noj ntsim mus los nej yuav pom tau hais tias yus txoj ncauj qhov hnyuv tawm rooj koj mas yuav muaj qhov